Jumpa lagi dengan saya Kaprindo Service. Hari ini kita akan unboxing paketan lagi. Ini saya beli sebuah charger Xiaomi Y lagi. HP Xiaomi saya. HP Xiaomi saya itu chargernya itu rusak. Sebenarnya bagian kabelnya doang. Namun karena di daerah saya itu susah, jadi akhirnya saya beli online satu paket, karena kalau beli kabelnya saja itu ongkos kirimnya mahal teman-teman. Jadi saya beli sekaligus adapternya, enggak kabelnya aja. Oke, kita buka isi paketannya. Isi paketan chargernya. Orangnya sih bilangnya ori, tapi nggak tahu, kita lihat isi dalamnya. Oke, ini dia chargernya. Kita buka isi dalamnya. Charger Xiaomi. Mana ini chargernya? Oh ini. Coba kita lihat apakah memang benar barang ini ori atau tidak. Oke. Oh iya, masih kesegel nih. Masih kesegel teman-teman. Kita lihat isi dalamnya. Wih, kita lihat adapternya. Masih kesegel. Dan kita lihat ampernya. Oke, kita lihat keterangannya. Arus dayanya 5 volt 2 ampere. Kayaknya bisa ini untuk charging HP Xiaomi saya. Dan kita lihat kabel datanya. Kabel datanya kita lihat. Kalau dilihat sih kayaknya sih asli ya teman-teman. Kayaknya sih asli. Kalau dilihat wujudnya tebal, kaku, tapi lembut dia. Terus kita juga dapat adapternya, sambungannya, karena ini kan kayak HP charging garansi distributor, jadi kita harus punya adapter. Nah ini ada adapternya sekalian, baru juga. Susah amat nih. Oke, ini adapternya. Kita nggak perlu beli adapter lagi, ini sudah ada dari bawaannya. Kita kletek. Charger baru teman-teman. Seperti lah unboxing charger Xiaomi saya. Moga-moga nanti tak jajal dulu, karena HP-nya untuk ngerekam video ini, jadi kita nggak bisa langsung uji coba. Nanti tak uji coba. Apabila nanti ada kekurangan atau gimana, nanti tak bikinin videonya. Tapi kalau memang nggak bermasalah, ya berarti memang charger Xiaomi, HP Xiaomi ini rekomend banget ini. Oke, harganya juga murah, terjangkau, 2 ampere pula. Mungkin cukup sekian video singkat unboxingnya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa klik like, subscribe video saya. Berikan komentar-komentar Anda yang sifatnya membantu saya dalam pengerjaan video-video selanjutnya. Terima kasih banyak. Wassalam.